hospital medicine ward sini aku kusu bo Kimendra Reang class 9 pori tong Amorpur Yakhwrai kamini bini Sak Hamya Wngwi bo treatment khaijagai tong bini the financial crisis ni bagai ang nije personally phai one financial assistance ke to phaikia tai abu sing PDC hapang ni hoidebo bin family kok salai bin biskang ni salo awa khana ba ek duy din bisingo jesek sahaja khamansak jesek help khamansak bono rang puisa jesek bimansak sangrunai tawo ang personally phai bono bithi bore paini ba mairuk sana ni kisimse rang iklangka tai ang joto sini twiprasarwchapmwng taku bono kainai media ni bisimbe bini bagai sini taku Kimendra Reang ni bagai nor kise surijadi tai jesek Chubai mansa nor butisa subali hambai